Profisionais saúde na'in 44 husi munisípiu Manufahi tuir formasaun kona-ba pakote integrasaun nutrisaun komunitária. Diretór Servisu Munisipál Servisu Saúde Munisípiu Manufahi, Vitor Martins hateten, kazu malnutrisaun iha Timor-Leste kontinua aas, no Ministériu Saúde iha polítika hakarak hadi'a labarik sira-nia nutrisaun, liuhusi fó formasaun ba pesoál saúde sira. Atividade ohin ne'e iha treinamentu ida ba ita-nia pesoál saúde sira, ne'ebé mai sentru saúde, postu de saúde, atu nune'e kona halo treinamentu ida kona-ba programa ida naran PIN, Pakote Integradu Nutrisaun Komunitária. Ba loron tolu, i ba loron tolu ne'e, partisipante ne'ebé maka sira halo mai tuir iha 40 pessoas. Ne'ebé mak sira hatete mai husi postu de saúde no sentru de saúde sira. Formasaun ne'e kona-ba saida-saida de'it? Formasaun ne'e, ita ko'alia kona-ba nutrisaun. Ita hatene katak iha ita-nia Timor-Leste koñesidu ho kazu malnutrisaun ne'ebé aas. Entaun, husi Ministériu da Saúde halo planu ka estabelese polítika atu hodi semana kotuk liubá lansa ona pakote ida naran PIN. Atu nune'e, hanesan atu hodi gia kolega sira sai hanesan matadalan ida, oinsá atu hodi halo atendimentu ba ita-nia, liuliu ba ita-nia labarik sira menus de 5 anos, atu hadi'a sira-nia nutrisaun. Iha, espesiál ba iha Manufahi. Tuir dadus ne'ebé mai iha, labarik hamutuk hira mak sei asesu ba target ida? Iha ita Manufahi, ita-nia dadus kona-ba labarik menus de 5 anos ne'e, iha 10.822 labarik. Agora, ida ne'ebé mak tama ba kategoria malnutrisaun, katak nia nutrisaun grave uitoan ne'e iha na'in lima, maibé na'in lima ne'e tama ona ba iha faze rekuperadu. Ne'e ba Manufahi. Mas matéria esensiál saida mak atu reforsa pesoál saúde sira atu hasa'e kobertura iha terrenu kona-ba redús malnutrisaun? Hanesan daudaun ita hatene, sira tuir, iha matadalan, guideline ne'ebé mak orienta sira oinsá atu tetu labarik sira no identifika labarik sira ne'ebé mak todan la normál, todan normál, moderadu no grave, ida-ne'e ne'e mak orsida sai hanesan programa ba ita, atu nune'e ida ne'ebé maka moderadu ita hodi halo tratamentu iha eksternál. Se karik ita hetan ida ne'ebé maka grave, ka malnutrisaun grave ne'e, ita halo tratamentu ba iha internál. Katak ida-ne'e tenke mai halo baixa iha internamentu, hodi halo tratamentu internál. Liu hodi fó ai-han ne'ebé nutritivu ba sira, atu nune'e bele rekupera fali sira-nia todan, sira-nia nutrisaun. Mais ou menus husi parte saúde rasik nian, hakarak aproveita mensajen ida-ne'e para ba komunidade sira hatene kona-ba oinsá labele konsumu ai-han ne'ebé la iha nutrisaun, ida ne'ebé mak iha nutrisaun. Ita ko'alia kona-ba nutrisaun, nia kontribui hosi parte oioin. Ida mak hanesan ita halai ba sanitasaun. Ita-nia saneamentu, kada uma-kain ladún di'ak, afeta mós ba ita-nia nutrisaun, liuliu ba ita-nia labarik sira ne'ebé risku ba ida-ne'e. I sempre inan sira ka aman sira tenke sempre lori oan sira mai kontrola sira-nia todan kada fulan, iha fasilidade ka iha SISCA ka iha postu PIS karik, para nune'e ita bele hatene katak ita-nia oan sira-ne'e, nia kresimentu ne'e halo sá. Dala ruma inan sira la lori oan sira mai tetu, depois de vasina kompletu tiha, tinan ida rua, tolu to'o lima ne'e sira lakohi lori ona mai. Tanba ne'e mak susar para ita atu identifika. Tanba ne'e mak ita tenke apela ba komunidade. Ita-nia oan tenke halo kontrola kada fulan mai tetu. halo konsulta ba iha doutór ka enfermeiru parteira atu nune'e bele hetan tratamentu ida ke di'ak iha fasilidade saúde sira. Ida-ne'e Ministériu Saúde de'it ka ou servisu hamutuk ho ajénsia? Iha ne'e, ko'alia kona-ba nutrisaun, doadores ida ne'ebé apoiu ne'e, sira UNICEF. UNICEF mak iha hetan fó apoiu ba Ministériu Saúde, atu nune'e bele implementa programa ida-ne'e. Enkuantu responsavel nutrisaun munisípiu Manufahi, Dulcia Corte Real Tilman hateten, liuhusi formasaun ne'e atu fó hanoin ba profisionais saúde sira ne'ebé foun, oinsá atu sukat no tetu labarik ho di'ak. Oportunidade, uluk nanain ha'u introdús lai ha'u-nia naran, ha'u-nia naran Dulcia Corte Real Tilman, ha'u responsavel kona-ba programa nutrisaun ninian ba labarik tinan 5 ba kraik, no mós inan isin-rua ho inan fó susu. Agora meius ne'ebé mak ha'u-nia kolega sira servisu iha baze ne'ebá, ne'e mak iha programa nutrisaun ninian sira liu ho tetu ho sukat. Agora liu ho tetu ho sukat ninian mak foin hatene identifika loloos kazu ba labarik sira-ne'e ne'ebé ke todan menus iha ne'ebá, ne'e mak hodi be hanesan tama ba iha programa. Ami iha programa wainhira iha ne'ebá, hanesan programa tratamentu esterna ninian, ne'e mak hanesan ba bele halo tratamentu iha uma ninian, no mós ami bele fó ami-nia pakote tratamentu ninian mak hanesan Plumpy'Nut. Ho nune'e labarik sira bele konsumu, bele hasa'e lalais sira-nia todan iha ne'ebá. Agora, ha'u-nia kolega sira-ne'e, se karik iha problema malnutrisaun ne'ebé ke ho komplikasaun, entaun sira diretamente transfere mai internamentu Manufahi nian Same, ho nune'e bele hetan tratamentu di'ak liután ba labarik ne'e hetan komplikasaun ruma karik. Signifika atu tun ba ko'alia kona-ba oinsá maneira sukat ho tetu de'it ka ou hetan de'it? Sin. Ami-nia programa ne'e integradu, ne'ebé ami wainhira hala'o programa nutrisaun ninian, ami servisu hamutuk ho sira promosaun de saúde, ho mós ami-nia programa ida hanesan PIS, pakote integradu saúde ninian, ne'e ami la'o ekipa. Ne'ebé programa hotu-hotu ne'ebé ke integra iha munisípiu Manufahi ninian, ligasaun ho nutrisaun, entaun ami ba pakote. Ho nune'e ami liuhusi sukat ho tetu, maka ami foin bele identifika problema malnutrisaun. Oke. Entaun, ami husu fila fali, hanesan baibain sukat ho tetu ne'e servisu baibain la'o hela. Maibé, sin, tanba saida tenke loron rua ne'e nia laran tenke fó tan formasaun? Ida-ne'e, sin, objetivu saida? Oke, di'ak, objetivu halo refreshing training ne'e tanba atividade balu sira atu mai fó hanoin fila fali ba kona-ba programa nutrisaun sira-ne'e. Tanba ita haree ba alin balu ke sira mai foun, entaun tenke ser iha formasaun hanesan ne'e, ne'e para sira bele hatene liután kona-ba programa nutrisaun ne'e, oinsá sira atu bele sukat no tetu ne'ebé ke di'ak. Hodi halo atuasaun ne'e. Mais totál sira partisipante hamutuk na'in hira? Sin, totál hamutuk ne'e nian, ami konvida ne'e nian iha 40, ne'ebé ke kompostu husi sira Sentru da Saúde fatin haat ne'e rua, no mós kada Sentru da Saúde ne'e iha sira health post ne'ebé ke eziste iha Sentru Saúde ne'e, ami konvida hotu. Ne'ebé ke kaer diretamente kona-ba programa nutrisaun ne'e nian iha baze. Target ita-boot sira-nian iha ba atu kobre labarik sira. Target atu halo kobertura ba labarik sira. Labarik na'in hira? Sin, target. Iha munisípiu Manufahi tomak mak target ba labarik tinan 5 ba kraik ne'e mak iha 10.822 labarik. Obrigada. Obrigada. Husi Manufahi, reportajen Luis Casmeiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.